tutuan namion. Dan kamu mabusik nak. Horas sok. Pak Nahu Jolo. Pak Nahu Jolo. Sallai. Oke, baru siap bayangkan Pak. Baru siap ketemu. Nah, boleh, hey. Nah, boleh Pak tuh. Dihida ibu Pak. Ini dong, itu lagi. Mata udah 3 hari, pelan-pelan. Pak Nahu Jolo. Oke. Salahukna ala nang pukaw nami mak dinang maralaman na tutua namion dihamu amang pade nami alu hodamang majo tua mata debata maulate mamang namalo nami nungay alu hodamang tua mata debata asa totong didongani Tuhan Yesus Kristus si ulaonon mulai siya na mamuka sa ato na mangujugi aluhaluhon tutuhata Yesus Kristus. Maulate mga amang padden nami lungay diuluh kamu tutuhata Yesus Kristus asa totong didongani to di Purbadia ulaw taon mulai siya na mamuka sa ato na mangunjungi tetap ma didongan itod di Purbadia aluluhod damang tutod di Purbadia. Maula te mabang namalo nami lungay aluluhod damang be tutod di Purbadia agya matutu didongan itod di Purbadia ulat taon mulai siya na mamuka sa ato na mangunjungi sonari pe ba beda bang ma godang mula-mula.
Nungay beda mang godang mulai-mulai. Beda mang majolo, godang sobay. Asa husabahami jo. Amat taraja. Inatta soribada. Salhu nama nadia nalolo na dison. Asa husabahami. Ay dia hurang pangalak kanami. Asa barpamuati rohadiak karaja mangidahami. Beda mang godang sobay. Asa husabahami. Marsobay sa markaliling sempat. Maulate mamang namalo nami ngay beda mang be godang sobay tuak karaja do irat suribada sonari pe asa mga liat tami asa liat gabi liat perhorasan di pudian ni dawangon beda mga godang liat-liat berjulur
wala pagkata jote dihita apalagi mahita naman rabarangki babarjulo ba jo bersisiukan tapubulon donga sa bolto na stopul tapubulon do stopul molang gidoli hita pinopar niya putas lay sa bungan ropian no kita dah pinopar niya putas lilahi dohot silalahi na siya tulping salhu na mahita anon grup ni silalahi adupat na doon notikot sayan non bonasuhut marsisiukan so ngoni majo pinabatohot tuita salhu nate jadi dihangu hahang nami ba narohan nami hamu majo marsisiukan ba amang nabalo nami asa marsisiukan nyon aka paraduli nami yon beda mang majo bodang siuki siu mantap soji siu soji
ulat dan runai arung upena nang si bangin wota wah ya mu akabari bakku buru tapu bulun na diutaw. Mauliate mak gay bajalah horas. Jadi sonari dihita ada nong sikop kita marsisiu kadaki boha. Joloro mahami ka hanggimu asa marsisiu ka kita asa tabay kesehatan. Ido gay bajalah horas. Sonari be dihita pidopernya putta. Di Roma hita pinopernya putta silai sabungan. Mulai siya si haloho. Olo. Sahat tutabunan di Sommahita. Suang-songoni manang dongat tubuh nami silalahi na siya tulping boru bere ibebere. Ay molo lao opungi tutanakaro ibay may si piring. Dohot doy di bagasatikyon. Molo lao tu si malungun di bay may si payung. Jadi behni sarapak mahita ka parsidoli, sarapak mahita ka ito, sarapak mahita boru bere nang ibebere binopar niyo putta silalahi. Songonima pinabotohon manang jojo nami tuhita sa lahuna. Robi mahita. Jadi perjualan mana hidup kami melatih kurang tuh harta peringat basai di siara ledo hita tong hai basan bu hita tong bersada begitu. Tos wali badu amang tuan nami sakubolon bison redo hami songon pengatu muna si lai sabungan taluhna buru bere bebere. Jadi siara jojo muna ngarade behami son akamang tua. Ndoi papung hami arong do iba pung hami songon iba songon dos ni rohatta iba pinopar pung ta sila sabungan tungoti so sadia pe naboy songon ilumanetek naboy song mangna songon turko cita naboy membantu hamu sengkiat matutu lamu gadda naon sa itabay itu ma pinasuna oleh ate ma Anggi dot anggi duli nami dongas sapadan nami silalahi dinarohamu di bagasa pertikianon merpuguni alaman siala di parujung nguluon ni dahangon. Jadi mulu siap kami keluarga besar Oppu Rafael Duli Tapu Bulun Madokon mauliati gudang ma di pasah rohanami di hamuna saluna terlumobima keluarga besar silalahi buru bere dot ibebere saluna na adong di sekitaron. Jadi songoni majolo kata siap kami hamulatiot di haroromuna say tongma diwata nama masuk hita saluna. Mauliate parmusit nami kau majo songon godang na obat tusia sarojo hami songon mangiliat mai tasali songon mangiliat jo hami saya
bere muna wa tulang nong ima hata nami hata munai songoni me dang dobe Jadi mula Pak di bawah tikyon alalalaw mangalian si pasatot tamahita nakiima tu bodoh hasuhuton jadi bidasahap ma bakatianon tu hita selna boru bere nang yobe berdus ni roh ita. Oke. dia maniai Onido pumoro. Hami saluhu nak kabar kelengomu tarlumowi dia kada tulang diso sitopul tapubolo sitopul dohot dong amar badan sidela hisabungan boru bere nangi beberena. Adong lu di batu pahami diso di babungus ya dos di rohanami songo geti ilu manetek. Ni naung soruma tua opung dodion. Bodoh tuk susah dia be opung. Na boy dalan nami na mangurubi di bagasan uloton. Otik sosiwala si budi si hataon godang sopala si budian. Asado horas di biriton di donahok na di pinggan pasu. Otik susah dia be nabi na pungun nami saluna. Amat taribata amat tong nama matu-matu. Songoni mahata nami wasatay matu hamak katulang nami saluna mo dete. Ngate akang rodo hami tong sian tongo-tongo ni puro kungata manang arisata. Jadi di son adong dohu pupungu hami ima songonang karat dasar ng tototuhon di pungwata. Kita do manot tuhonon siyak kita untuk tuhita. Molo tung songoni pion naboy tar pupungu arisata las baroh ramakang. Jadi songoni dok ni akan tua-tua sagia ma tonggion tu pisang jala asimbo tu sira nalau pakyam muna. Songoni ma si dohonon nami hata sian pungwata sian arisan. Moliate. Lalaw pasahaton si dua nami hami manang lapasahaton songon ilumanetek tu na tuan nami on bedamang ma godang na nadengkat tortorani. Ataman si siukan.
dohot akan ko perpada sa luhut nama na di bangsa tikyon hami rombongan ni sila sabungan daro di bangsa tikyon tung songoni biak karaja nami hadoli las maro hamuna songonima sidon nami maulatema. Jadi di pertikianon siya bonasuhut keluarga besar Tapubulon rumah kami lao manoba-nobahamu sekaligus mahamu nang akaburu nami lao sabi-sabian nami. Jadi terbaik kamu yamma jarak muna hamu buru ya soboto hamin nomman nabi-nabi. Amang pada nami. Asa borat kami madapoton yaka dongat tubuh nami rapdo aka buru nami. Baim majolo dihami laguna manang tortorna siatar sidikalang subul dalan sidikalang siatar sibalungan.
songonima boha adong do bereng sidonota baung borui. Hasio hitio sahatan nama. Inama. Dos barohata. Jadi songonima. Kalau kasih kop siak kami abang namalo nami. Nitahumen na mual tio binamay tupagulatan. Beda bang masih tio las padomu ma tuha sahat. Jadi mula tembak ada dong sigla hulatan nang rodi bangsa tikyon. Boru nami be bara sarap pangadopi hita. Bau nang itor mula be hita. Jadi songonima bidang idohot tu hita. Jadi dihamu hula nami bajahitan ungabe raja nami, romamu raja nami. Songonima silohon nami. Dorak so tahu duti dope tu hula jauh kami jojo satokin songon riawat hidup ni dahang ano. Mau lihat tema dihuta masih tangi yang mahita. Tarnu mobi dihita bona hasuton masih tangi kita. Iya tarobo nami jahawonon nami masongo jujur ngolu ima sian poparan nyo punami tua si hubil manang si raja tapu bolon. Iya kami sapala tua tapu na bolon anak na tolu ima siakanga may anak siakanga may ima raja matanyari si nomor 2 may raja nyapul si nomor 3 may ima raja siboro. Ia dahangon mana kami hasuhuton siap peparan ni raja matanyari. Ia raja matanyari huwene mamoseng siat toru ima opu nami sian opu si pangauan manang na opu nami na margoar opu Walter tapu bolon. Anak na tolu ima na perjolo mai opu manalhas na mangala boru ni rajai boru pardede na paduahon ima opung ni si Ramla na mangala boru ni rajai boru na 70. Si nomor tolu opungi ima opu si manupan na mangala boru ni rajai ima boru siahaan. Ia hami siap peparan opung kami ima siakangan huralat ima opung si nomor tolu boru jutak. Ia hami maneng dahangon siap peparan ni opu nami ima nakingan opu manalhas. Ia anak ni opu manalhas maneng tubuh ni opu manalhason onom. Tolu mai anak, tolu mai boru. Ia anak siakangan ima na margoar opu si bajar tapu bolon na mangala boru ni rajai ima boru pajahitan sian huta silain manang na pitu batu. Anak si nomor 2 ima opu panca tapu bolon na mangala boru ni rajai ima boru hobing na sian huta Palembang. Ia among si nomor 3 ima opu silinggom tapu bolon na mangala boru ni rajai ima boru jutak na sian huta 3 bolon tian 3 bolon pane. Ia na boru nami adong tolu nakikuatao kami na parjolo ima boru siakangan hupa huta hami mai tumarga pajahitan. Ia na boru si nomor 2 hupa huta hami mai tu marga huta pea na sian tebing. Baru na boru si nomor 3 hupa huta hami mai tu marga purba na maringanan na sida di Haranggaon. Ia dahangon siap peparan ni manang hami siap peparan ni damang opungi damangi nakingan ima opu pajar opu manahlas. Ia anak-anak moseng sia mamoseng tubuh ni ima opu pajar. Opak mai anak 5 mai boru. Ia anak siakangan ima na margoar opu to tapu bolon mangalap boru ni rajai boru siat turi sian huta Peranginan. Anak si nomor 2 ima opu Rafael tapu bolon na mangala boru ni rajai boru turnip sias samosir ima apalada hahang na taparupadop di bagasa pertikianon. Ia anak si nomor 3 ima na margoar opung arga
mangala boru ni rajai boru turnip nasian huta simati tolu apalane sia mukoma dahangi. Ia anak si nomor 4 ima opu Gabriel tapu bolon na mangala boru si Hobing ima sian huta si borong-borong ia halak nga nama jaha hot jujur ngoloma nuai. Ia iboto nami adong 5 hupa huta hami mai tumarga siregar na perjulo sahali tok tinggal di 3 bolon. Si nomor 2 iboto nami hupa huta hami tok tumarga siregar imasian huta si gaol. Ia iboto nami si nomor 3 hupa huta hami mai tumarga pajaitan ima nasian huta si pahutar. Ia iboto nami si nomor 4 hupa huta hami mai tumarga brutu ima namar huta sian parlilitan. Iboto nami si nomor 5 ima hupa huta hami tumarga sinaga marhuta ma nasida di Samosir. Ia dahangangon nakingan siat tubuh ni opo si Pajar si nomor 2 ma opung Rafael nata baru-baru pon. Ia dahangon marhasohotam maon tao 1820 dohot boru ni rajai boru rajai turnip nasias Samosir ima nama kabaluhon dahangon di Pertikianon. Ia dahangon taruli pasu-pasu do sianak kapoparan gabe do maranak gabe do nang marboru 2 Mei tolu matubuna 2 Mei tong anak sada boru. Ia anak siakangan ima namargoar Marison tapu bolon mangala boru ni rajai tong nakingan boru turnip nasian Samosir. Alai dangadong dope dinasida amang raja do inak sori pada dak danak. Napos dorohan nami dihamu saluhuna nasa hula-hula nami tarlumobi ma dihamu na tulang nami turnip raja namin. Sobama hami 10 jari-jari pa 10 asa si majujung asa buak kamu ma yanak ko nami otok tong ditangyangmu asa giat gabe anak nami on maranak nang marboru. Ia anak si nomor 2 ima yanak ko nami amar Rafael tapu bolom mangala boru ni rajai boru manik sian huta si matitolu jala di basa-basa hotuhat do dinasida pahopui 2 anak pahopu bawa. Jadi ia baru nami nakingan ibotonnya nak nami tubuh ni dabangon hupa huta hami mai tu marga sima jutak nasian huta penyabungan jala di basa-basa hotuhat do dinasida sada pahopu boru jala toktong ma buat kamu amang ditangyangmu anggiat gabe boru namion maranak nang marboru. Ia peparan ni da mangosaluhuna anak 2 parumait 2 boru sada ditabah hela sada pahopu anak mai 2 pahopu boru mai sada punguma sude peparan ni dahahangon sia halak jalanunga be marhasohotan saluhuna yang go peparan ni damangon. Songoni ma jujur ngolu ni dahangon jala dahangon tongdo mangula ibana di huria ni Tuhani di huria HKBP Salom perbatasan manang na Batu Napal ima nadong di lingkungan tahun. Jadi ya damangon tubuh dahangot tubuh tanggal sada bulan pitu tahun 1910 jala marujungolu ma dahangon na di hari Jumat tanggal 3 bulan 10 2025 jadi tutu usia ma dahangon 55 tahun songoni ma amang rajado inak suri pada namoraboru songon jujur ngolu ni dahangon na boyhu patupahami sidok boti mahami mauliate ma dihita saluna mauliate maulo tungadong na urang lobi jujur ngolui tong do radihami nalaho patupahon paturehon jala
molo tungadong di parujung ngoluon ni da kondope nasosikop yaka di ngulmi ni ngulut taon na urang lobi akka paretongan ati boha adong akka paretongan nasusiko dope dibayad dahangon radedo hami keluarga manang na anak kon ni na tua-tuaon lao pauliulihon sa luhut na akka paretongan na urang sikop mulut tungadong dope. Jadi songonima sawatik jujur ngolu siak kami mau lihat gudang mau pasat kami di tasalu na pasat kami ma pertikianon tu protokol mau lihat Diope nga asipulbe jujur ngulu di natutuan sonari ujuhai mamu tulang nami bajaitan. Pro mamu tulang. Mondai asaro hula-hula nami hula-hula bajaitan. Tuhita Panjaitan. Lumobi ma dokat tubuh nami na adong di hutaon. Suak sokoni poparan niyo puta tua di Bangarna. Do boru nami. Suak sokoni do dokat sabaran nami. Sinabela manulang do sibuya. Do boru nami asarapak kita na mangadopi amang beruta. Butima siak kami bona dia subuton Panjaitan tulak Panjaitan. Horas.
Mau lihat gak bisa lah horos na dito sa luta. Di mo bo nasuhok nami. Rodo hami, songon ula-ula muna tulang. Padahita di baga sa tikyon. Ima di partuat ni, ibebere namin yun. Bay mo. Lumobi di baga sa tikyon, ima di haroro nami. Punguan ni tuwad di wangarna. Boru bere do ibebere. Songoninang do nga sabaran namin. Sa luhut na hami di baga sa tikyon. Ninaro hami di par. Moding ni ibebere namin di baga sa tikyon. Pasahat kami. Nungaw pasahat kami sa luhut na akan nahobar. Tuparada tota. Song dokon na tuwa maroon namin. Song sipiritod. Pirma ni napoki. Bahul-bahul may napasaloman. Pirma to di muna pimapar ni amang tulang namin, amang burong namin. Abiyan luju-luju aka pangomongan. Matutu. Jolo pasatang ko matutulang. Oo. Dudangan. Baru bisa may kauhatana. Mauliate. Gala di baga sa tikyon. Ubo kami do songon rudang. Asa. Upasahat kami to hamu. Paparan ni ibebere namin di baga sa tikyon. Jalaw hamu ma do nadigat. Gabi, beda mga pitabang musin na. Mauliate. Yamu permusing kami. Hausa kami rudangon. Baik kamu mahopar na di sini.
tamu ma si bahasa tomuna sike bulus manok kami sali mangalusi. Do si pemuna Jadi di haroro nami rodo kami ngawak kami ngadibuka arak kiningan di nahuwak kami. Murah spiriton di nungari pasahat. Olo. Dawal masong na dua pirma poki bahul pastarongan pirma to di nuna nuju mana akapakomoan. Suak sokoni dia balatikion anok nahuwak kami ulos. Mau lihat ya tulang. Jadi uloson nek pasahaton nami ma akka nabarhaduan. Pas satu lang ma, pas satu lang Jadi ma. duhud piano ka kaulos. Kolong ade. Olo lang. Perjolo ma jo ulo sa katohonan ni pas satu lang. Baru bendo tohonak ka aha ka holong. Olo. Asa sekaligus dua tong dihatanaw maksud tu. Olo tulang. Jadi Perjolo ma jo. Jadi huwag kami hadong do walu. Walu tulang. Olo. Jadi Panginoon nabi ba hamu ba dian makaturonok kuila di nama jalo daw. Tusi inalamar tonggo tu amat dari bata asang giat di basau selalu nasakap ni rohanami do sakap ni rohani beredami. Anggo perhitian doon uloson. Mangubati mangulosi badan na doon. Matutu. Alayanggo pasu-pasu sian amat tadi batado. Jadi Matutu pos tulang. rohanami. Baik kamu mah amak pete. Kamu sih nai. Jadi selanjutnya pasato kamu jo tu pak paupu menjadi paupu si anak do paupu si buru. Oh, ban. Bau pusian anak, bau pusia boru. Olo. Bau pusian anak nyon. Bau pusia boru. Olo nyon. Oke. Bama. Lanjut to mamang musik nai. Sorry mari kita FM. Masa tu baru. Masa tabu kamangan. Baru persangkongan matu nawar hamaranggi do. Persangkongan matu nawar hamaranggi. Roba Anda. Baru saya ada ido. Ibotoni. Persangkongan saya ada ibotoni damangon. Persangkongan saya ada. Oke. Bama. Oke. Oh iya. Ya, lanjut musik namang. Oke. Persangkoman ala di panuturi do. Jadi pos rohanami. Pos
suruh dia ka peparannya mang borukon di Banduturi. Baik kamu mah godang na partusi. Ibadah muna, saya digogop di rumah, pas-pas di Tuhan. Mau lihat matulang, mau lihat matulang. Buti masih kami. Mau lihat. Di bagasa tikion mo lihat di tuhakta. Lima di harorota di bagasa tikion tu ibeberesta. Dihita namarrongat tubuh. Lima pajaitan si Litonga, si Anifar, si Dohot si Agian, Boru, Dohot Akabere. Lumogi itu dengan sabaran nami madulang na bela si Wea. Boru bere do ibebere. Asarapi sa urur. Mabayan ulo solong tu yanakon ni ibebereta di bagasa tikinon. Mau lihat ma di bagasa tikot laos tapatupa ma. Baik kamu ma amang permusik. Lihat baik kamu ma musinga di bagasa tikion setia lah.
Jadi mau lihat sadaro hamuna. Matututu Abu lang. biatong ang guru nami tuk sadama muasahot di betu-betuna iman yo pau punamion. Ulo. Ada tinggal Malate. dihutaukan. Jadi mau lihat mak, mau lu tuk sohoni pe noaing na boy di pasahat tami. Asih baru hari tua di pasu-pasu masalut na pagiluat teh. Saat masulu tu bertun bertean. Nunga saat dia balas sadario akka udah ada di per dua ni na dua-duaon. Sesaat magabian jala horas-horas. Matututu lang. Tiba siya kami utulak penjahitan. Mau lihat perjulu sahali nakingani di pasahat tamu boras pirmuna tuhami akka parkel ngamunon pirma tutupoki bahul-bahul mapasalongan pirma dinami bon hasuton jamu-jamu ma di akka pasamotan Matutu. dapat 2 hon di pasahat tamu do rudang marang si jagarot tuhami parkel ngamuna anggia matututu tulan narion jagar hami saluhu na akka pinupus nito di munaon akatulang. Jadi di masa tamu se ulos perhatian di pasu-pasu siang giama majako badan ng tondinami terlumuwi madiwana suhuton ulos na binasahak muna ba las marohanami siang giama tutu makorhon las ni rohay tutulon narion di pudian ni damang ng jumolo marujungoluon. Diopera nami asa husabahami hamuna dang sudah ina punong ng sasako jadi balia. Dang sudah tami romar sopa tu hamuna. Raja ni tulang nami. Sa luhut na robongan ni hula-hula. Narodi magsatakyon. Pabenan nami ng peso sa dia. Ala ni raja nami. Atur hamu mabirsamu. Asaroha marsoba. Maradopok kamu. Raja ni tulang nami. Pajahitan. Doh robongan sa luhut na. Amang namalo nami. Adia. Hita. Hanok parjulo nodda. Hanok kita no parjulo manoba. Amang namalo nami. Asa husabahami tulang nami on. Beda mang godang sobay.
sebanami muna raja nami las marohamuna siang dia matujulun narion matnya kamu di budian na tutun boy mo se utama labasaka po kamu katulang nami dimolotung pe so boy tarpatawa nami dohot si inuman dohot percabaran tuhamu dohot percabaran tuhamuna tulang nami las marohamu tulang sidok buti mahami mauliate ma. Dede, mau lihat ma perjuru tarok tutu hatta perneka besai tutu itu las dorohan nami las rohamuna marbunga-bunga tangan nami di baik kamudo si inuwon do jagal da japerna lopan da tebo jadi kami pe las itu turuhan nami di haroromuna manoba-nobahan di baik ini wah leku di gohima Do pakatayota na ditong goraja. Alam mga dupi lamat doha muna karaja nami. Jadi kupasaha ma tu bonahasuhuton dengan ma hatahok kita. Mau lihat ma di anakku opung boro opung duli nung ngadisok kamero artamon yung kahujalo kami sudi mimiisat siya opung pamaning nakasungod dia pi opung ni at kapakopung mabere las rohamda majaloy asa harangan di sidulang matubuar rengke-rengke. Roros mahamu tulak. Pusong ni mahamin ang bere muna. Dan itulak. Pasahan. Siyo ko pumi. Napurat tano rangking martirang ko nga beda pada udah utod di mamarsi gomgoman mardumu sirak pita siya non. Oras manang di bardalanan. Iya. Jay mula ate batulang. Ngaso ko din nakingani dohot din ang pasang kapuk ka muna at karaja ni tulang nami balas marawan tulang. Mula ate ma. Yan na matulang. nunga terjadi lionda palatikyon marlas niroha matio-tio masaluna akapat samotan lauk 10 pitu maju badi 10 ata dauli ata dadengkan apon ni halahomai martonga di jabu suang songodido nang dia palatikyon nunga pun naing ulau not siak kami tulang gitu kan jadi kami pe jalon nami ma godang nami godak kesehatan sasa disuluh pas satu porte di Tigaras baik kamu mah godak kesehatan ini las berdua mu aci dia itu bahasa Jadi marsi panganom mamu tulang. Ngarong betersidensan, marsi panganom mahalat tulang. Ah, songoni ma di hula-hula nami turnip. Romahamu raja nami. Ungara de hami. Hula turnip asaro metason sosoni ma papardepung ta rajania baton boru bere bebere asaro meta longaro jojo ni kamang baruta sianom mahita te asapator pamuduran nami tulang sehali bermasuk mahita itulang nami manik
Awak kerja nami dia mutulang. Dinam asa utomo hami, hula-hula nami, marga turnip di basa tekyo, do tulang nami, tulang na robot manik, baik kamu ma godang na bartusi. Jadi tersongro sotik kamang baru. Unang gabi say lululun no rohamuna. Olo. Kebetulan kami do si besa P2 kami pengulian ini pertali-tali. Olo. Di mana masuk nami kamang baru bolo tumpe sehalima katahon ebe kami narupak masuk do kami. Tersoni hula late kamang baru. Mau lihat ya betul. Jadi malate ma itu hatta malate menang dehita saluhuna. Jadi songonima dihita kena marhamarangke. Asa tahata jo hatani boras pirna tabuan, dosro hatta. Dihita kena marhamarangke neso, terluwe papan pung terjana beton. Sada hata ma. Jadi malate ma akamang baru. Di basat tikyon nung tol hasami di boguni lama muna. Ima di nemar hitehon. Di naung sormatua lain amion. Jadi ison arong do ihuti-huti akan tulang muna. Songon harbuebir, boras ribu-ribur. Hatarun nami songon hatai nama tua. Asa pirman na pokki, baul-baul pasalongan. Pirma to dini hamu kabar kelengon nami. Jomuk manang dia kapang ngomong. Mata tulang. Hataun hata teban. Arong do kita sakana marhamarangki. Iba satai mah hutulang nami manik. Baik. Jadi mulai mak dihamu marga turnip kamu waktu Tuhan. Jadi bagi saat tikyo dihamu mengkono nami dan bumi beton nami.
di partua ni lain namion. Rodo hami. Songon na mga dopi ima na mabuan. Boras pir. Ang giya matuto ditangyo na matatay bataya kapag iduat ka. Songon hata ni boras pir na matto. Pir men na poki baru pa sa ngo. Pir mato di muna sa luhut na tarlumobi pinopat ni ayon. Julu-julu manang dalan ni pangomuan. Ima Matutu. sinono nami mulade. Jadi mulai tema dia mau tulang nami. Jadi songone mak kamang boro. Ala kebetulan adong doi buat kami hita perhitian nitang yang nami. Asang dia perhitian yang nami. Dapok kan di luar jupang najelahan ni pinoper ya ka amang boro namion. Buat kamang boro ila juto kami mah. Dan itu matulah. Gabi mak jala horas. Jadi songone mak akabapa. Ala kebetulan homa pasahaton songod dia tordani perhitian nitang yang tak ketu bereton. Pinasaha matulakam. Jadi masuk mejolo bebere nami atau lusa 2 anak sada boru. Masuk. Dulu songonikan, langsung itu gue pendok kamu tusan. Ido, olo, ima, merjojor, berbaris. Nggak, langsung nama musik na tulang. Tuli-tuli majo. Oh, terlangsung mah doho papu anak, doho papu boru. Oh, 5. Sama-sama kami, ba marulupulop, tutiki. Betul lah. Uduk na muse. Pasatay perhitian nitang yang nami waktu kang bor nami ba namang musin ho barusi. Karena obat tahu nama baranggi. Dulu na yung masyado. Jadi soalnya amion pinatupannya ka panuturi do. Di patupahami do sada tuhamu panuturi. Agak lama batu malon hamu tujulan nero menuturi ulon dia kahang kimonon. Mau lihat matulak. Dia doang. Kali jongtong mahami na sa pala 2 hali hami na mula-hula. Ala hami na panguli hula-hula pertali-tali pangulian ni Birenamion. Tok mamuse asa pasata mi jo perhitian tanyang nami. Tok maratang sor tarsos naking ate bapa.
Songo dia. Jadi songo ni merberes mahamunak. Oh kalau. Mang baru. Oh, nggak betul lang, betul lang. Isol laro mahami pasahaton ulos ni daging perhitian na mertang yang matok butuhane atau masa dokon nami son hanten na batua asay minista batu main na perlingkuman si borok amat tadi batado sa ile tua horas mahamu pino perleor sa luhu na di parorot. Bae musik na yaman. Jadi soalnya makamang baru, tong masuk sinaking atu hahang gini lain namin na berjugulom mak doho ibotona. Ma, masuk kamu. Tong masuk sinaking. Obat anda. Obat naking ate. Obat. Tuh nakingan. Oh no. Boy itu kerja lemana, asal mah pinopal na. Oh lo boy do mereka timat jalan. Oh no boy do. Boy do mo. Balagi boru, alamat tong doson hatan na itu edo konon nami asa sa ni sulumin sa ubotian. Ipa sa hatami ulo sa tuhamuna. Saha matog persaudia sa upang kabiya saha nang upar horasa. Bae musik na yaman. Nakingan asam dia berhidia katang yang nami hulu-hulu namion dapat dihamuna kaniluan jumpang nani jalahan tong lem hubistarna damang lau menturun-turun luan di kahang gimunon isonan di pathat tami songon saya perhitian dia katang yang nami jadi sar koron nami son haten lima tua asa pinatiko kujurin na huto pinin tapian hudia pe hamu mangalaka husima totong na bota parsaulian bae musik na yaman musik. Pergelingan muna katulang, ipasatay matuha muna. Jadi hamu boru namin, tokin na ito, jolo saya jo tulang. Jadi mula tema di hamu marga turnip, siala padoha muna itu hami lasroha nami. Jadi di son, di hamu bere nami. Rodo hami siat tulang. Songon na mga dopi, ima di pasahur matuan ni layon. Nagabi dalas di pasok-pasok, nalas kami akurot tatwa mata di bata. Perhitian, dia matutu merhitihon. Nalau si pasason nami son ulos ni badam nay. Alay tuhat nama tutong namang ulos itu timuna. Jina boy tarpati pahami among boru. Son nama tuwe dono nami. Sana silupa gadong. Dua silupa kuli. Molo tuk soboy perisamu ipatu pahami. Alay sude mahamu dapotan uli. Masih dohon nami tuh among guru nami. Jadi tepat pahami songon dalan itam yang nami tamat tadi bata marhitihon. Ulus si torok rabu. Anggiat maju tutu hari namang yut. Itam yang nami tuh amat tadi bata asa torok maribur ma pinopar muna tuan namang hut di pasu tuan. Di masih dohon nami tuh amu among guru nami. Ibang sa tikyon.
naboy tarpatu pahami ala huboto hami tubuh ni bebere namion Tolu Dulu. 2 anak sada Sada boru boru. tabana Sokomo. amang boru las sekaligus ma udah ko kami lasma pahopu sian anak do pahopu siap boru 5. Oke. Usap. tiboy nat yang ni rumah kejang men na ibodan nunga tibo umur ni layon alis yung gajang ma umur mo na akana poso Matutu. jadi ya saya pasat tami so modelan ni tabiang nami tamat tadi bata paritian na ay ni adia nak kamen na tawo di paritian saluhu namamu terlumo mi pinopar ni lain namyon mangalak ka saya tong madaputan parsalil di pasu-pasu Tuhan Matutu. abang parbusi nami bekama kupar saya pasat tami so Jadi ina masa kamu teke tulang. Jadi songoni ma. Ipasata itu baru nami narong sidok kono muna. Ale masutu tar songonon. Di nalaho ma benulos holong iman no pasahata mu ate hol kata anam sampai kamu songonari. Pasata itu hamuna. Boru. Boru bere. Langsung do. Adi hamu kaboru. Olo idok kata anau ti ese iboto naro. Adi naking kaboru. Roh kita siya boru, sudah boru ni ujolo maramon no pasaton ulos solong mo siya kamen no napatang marami majulo iya te akatulang lo hira songoni men naro aku tulang unang kami majulo ya men aku ni ibeberem non songoni ma kata na beratong makatulang iparjulo tatong lakan nami amu tulang lo Jadi songani ma, dihita ka na marhamaranggi marga turnip sosoni paparnepung ta Rajanya baton, boru bere asa taban hatata alal pasaton ulos holong nama ita. Ido dos maroha, idea neha, idea ulos si beko. Oh, soti naik habis kamang boru. Wala tulang. Alana kebetulan nyoni itoon ihutut dari sana parna. Jadi Wala. narohan namin yan, los isoman noni pasatami do sosial siswi kahangkaran dasar na patupan namin te. Wala tulang. Gabi majal horas. Jadi soksoni ma, dihamuak kamang baru nami. Ison rodo hami, kahula-hula muna sa luhuk na, soksoni kaburu bere nami. Ima dinalahu pasahaton, ulos holong. Ali bolo tungpen non. Kualon mengatu siak kangam mengnahu si nomor 2 pasahatami, tong dosongan hata nama 2 isok koron nami, asa saya silok pagadongin na 2 silok papudi. Bolo tumpe, sahala kamu nama jalo, sudi do hamu dapotan na ulit. Matutulang. Jadi malate mak, jadi songani ma di hamu bere nami. Isor roro hami bigamu ah. Begehita. Jadi maksud sono nak kamang borsotit naik. Las oma ulos holong nami sian hula-hula pertali-tali dohot sian siapa sampai tua nak kita kamang boro. Wala tulang. Jadi songani ma di hamu kabere nami. Jangan tuh kamu berberes mahamu. Mana tuh isi penon di pasat kami sarupa doi. Marbari si Tyson, basa pulik. Bereng nih. Di pertuon ni bapamu non. Tung ramedo hame akatulang muna ro. Imalani holong nami namar berei. Bereng jotorok nami sa luhuk na ni. Jadi bolo tung songod dia nabuhi terpatu pahame. Songod presiden ditanyang nami tutuhat tay. Sotong bersarita kita te. Idope nabuhi terpatu pahame. Atong tangyang nami matong tomat tadebata. Asang giat dihamutin ading nilayon. Kapinopar layon.
dapat atong kanan niluan, jumpang na ni jalahan. Tu dia pe hamu mangalaka, setotong ma, tuhata na mangiring-iring do na mangaramoti hamuna. Alay do si doktor nami asa dos tong roh hamuna te. Tanlububi man na patuturehon ulon ni oba hamuno dos roh hamuna. Ada ngadong na paralus roh habul dos roh hamu tu pa do sudei. Martangyak kamu tu tuhatai, sepa tu pon na do. Ima dinalahom patupahon ulon ni bapa munoda. Di bulutung songani dia pin nawe tapa pahami songan ulos holong. Mian mga holong nami tu hamu balas maroh hamuna asar koron nami songan hatan nama tua asa si titik menna hodong les di rumah tunggu ti sohadi tong tipis songan dia pe perhatian tanyang nami hui tu hatai siapa tadi bata petong damang kohi pas masuk. Matutu. Jadi hataon di pasat tami arno pe mga bay. Mau lihat di bata, mau lihat ma nang di perpunguata pala pertikenon. Ulau sarmatua, perjolo, sidohonon nami, tamyang nami, sian buru ni katulangon, dihitakkan namar pariban, ani apagabe ma tumod dalos sitaduan, ari mugabe akan namar tinudohon, rap dohok boru, ala tongtong, muberek kami, marsipoluluan. Matutu. Perjolo, yaka tinuduhok ko mate. Sidohonok ko, siya kita akan namar pariban, lasrohan nami, mamereng ipatjong-jong muna apalay partikyanon, isa danira tahi, isa niurdo. Parjolo tamyang nami mamatok ko mata debata. Ang giya hano kujulon nyari, ibudi-budian ni babat taon, tape masanga di hamuana doho boru song itu akapahopu di matam yang nami ala ulau sarma tua don dangi si dono nami siap boru ala nga sarma tua adong do di papumuhami di son siap boru molo petung sonso sadian don nabuhu patu pahami dono nami ma sono nama tua si hopa magulang-gulang parahu na uti susadia naboy upapungami amat tadi bata manggogi pasu-pasuna posro aku da ito sana doho tubo ni bapat toboru nagabi mo 100 sada ibu-ibudian ni bapat tao nate Letulak. apalagi ma yang kusison son posro aku bersugod nung sikok bapat taon dengan na persatok kinani posro aku ikomersiamin amin ako tinudohon mo terlumubi tu tua tu babauda dos tayo mo marsugot da so tung adong ubigi hami ipudun ni babaton na hura ikolas ni roha ma ano kusulan nari na babata ima sidohonon nami tamyang nami ang tao debata ang giya apul-apul na hapal siya namat na debata di pasahat tuwa mo kapinoparna dan aku adang gida songon ima siya kami tulang Nakingan ison rodo hami tong sanarisan ni parna te di mana songon dia pe angker dasar na tapatupai i kake sepakatat tade jadi siya ang giya ma tuhi pas na ibotok kutujulan narion par buru-buru ka geleng mona te jadi tung songon dia pe sosial tan tapatupai ang giya ma son hata meduai asemen na husira tong gima hugula patupan ibotok kuda jadi songan ma jadi hita lama penulos ate bu udah tabagi ate unas sih usahala ate ibagi jadi songan ma promosi nami kalau pas ato nulos holong mahami tu bere nami oba namang husit hopar tu sih
songo poraspir. Sayang gia matutu ditangyang muna. Say pirma tutu poki bahul-bahul pasalongan. Pirma tutu to dinami terlebui ma di pidopar ni natutu namion. Kujumuk-jamuk nama diakka pasamutan. Matutu. Suang songonimu siya kerja nami. Di buto pahamudo. Ulos na gajang, ulos na hapal. Dalam muna pasato pasu-pasu barhiti tuhatay. Dengan di jala las rohanami akka tulang. Na pinasa muna siya di anggia matutu. Akka boda, akka pasu-pasu na uli. Majakom mabadan ng todinami. Songonido ni hata ni akka na tua-tua. Tutuin na duhur tioma inalote. Sudia ka pasu-pasu na pinasa muna tuhami. Pergelengan muna sa iunang mamuba. Jala sa iunang mose. Matutu. Jala muse akaraja nami. Gabi ka mang baro. Di baga sa tikyon, Roma hami lomar soba tuha muna. Songonido ni hata ni tua-tua na madok. Dang suda punong nang sosako jadi balia. Dang suda roha marsoba maradok purrajai. Tumpe si benon nami na susadia. Barhitihul ni maraja nami. Atur rajai ma barisan ni rajai. Asa roha marsoba. Songonima si dihoron nami. Malate ka mang baro. Jay songonima te. Dihita ka na marhamaranggi. Nami. Asa usoba hami. Hula-hula nami. Turnip. Doho tulang narabot nami. Margamanik. Bedawang ma musik na nahubar tusi. Buluboy arang-arang day rihon. Gabi. Asa songon na rengget.
mi akapergeleng muna kami petong akapergeleng muna bere munon masailas itu rohanami. Tulang na basa mulo di partikiano nakingan tulang kami ma pajahitan si jalo doa hubung di partikianon pasahaton nami ma alay sodopet akang kami boru pasahaton nami masungod daw siul nami Tuhan mo raja nami. Gabi. Hatani na tua-tua do nama do raja nami titik mana tinopa golang-golang bay pangarahu na. Otik so sa dia benuan jalang-jalang niya ka beremunon maradupok kamu tulang tung di batama namang gohi yak ka pasu-pasuna. Matuto. Ope jalak kita ma tulangin. Dia ma tulang asatan na ngai boto beri anak-anak mi berate. Isero majalo. Baik tu mana inongon le tu. Sedahamu. Pasa matutulang iro terjalangi mi sudah tulak tay. Iro ris majalangi. Yo jalan dok tulang oh. Jalan dok tulang, no, tulang manik. Oh, semang. Oke, songon di tulang, songon di mana boy terpaksa kami nakingani songon hata pengapuan babali ate mak. Jadi tersongono so kamang baru. Kebetulan naking ay pasahat tamu perdosi hola tu kami nakahula-hula muna margatur net. Kebetulan alay bu kami do tulang nami man dotong bagian nami hu tulang nami merku kami kamang baru. Dia tulang, na boy terpaksa pahami kaberemu. Las marwa muda tulang. Gali maulate. Jayo nga bete kamang baru. Maulate. Bolo katuboru nami odo kami akahula-hula muna. Ibatu pahamudo ringgi sitio sara. Ibe kamu tangan nami marbunga-bunga do hebeng. Siang dia matong kita bede bata di hamuna. Akaturi pasaria tujuan nyarion. Laos iba sahat tamu do wa sitio tio. Lam tutio na matong kapanay dia kamu pinopar ni dolay namion. Laos iba sahat tamu saya do juhu namar saudara, juhu na tabu. Atong tangyang nami matong tomat tade bata. Saya itu sunir rama papahana muna tujuan nyarion. Atong asal konon nami ma song-song ini menakingan dohot perdosi holan nong ni pasaha muna tu hami hula-hula muna saluhuna dohot hutulang nami manik hampe kamang baru tung las rohan nami basi yang dia matutu nyon nati dari nilai nami on dapok makan lua jupang nadi jalahan na tujuan narion hami pe ngatung las itu turohan nami atong asal konon nami son hatan nama tu ya kamang baru asa bagok dari namar halto dulu ki namar robian horas mahami nama jalo sopa muna dohot perdosi holan say labu tu gada nama tong dihamu akamang gurnami sikat ni nama ngalian. Matutu. Songon ima akamang baru. Somang nasungod dia be perhatian di tangyang nami. Asang dia las rohamuna. Hamu ma ni gayati teh. Oh, olo tulang. Jadi songon ima akamang baru. Ulalahu hasatan nai nama teh. Olo tulang. Isero macalo hami mo na hamu. Hami pita. Masing ko ulon nai beset tikyon hata nama tuan nama dokon itahoin na multio di baku panu hatan. Beda bang mak sitio-tio ilo apa yang matu hasatan. Hamuna STM kubasata matikyo tu hamuna asa marsipanganok kita. Iya. Ngasabe, itu sama. Nasa Margota usul. Oh ngabe. Nasa Davao na pera na kaningan. Oh, namanya bay do. Oke, kema. Alay hu parahoda ke parpudia mangda. Non nomor kota nyo. Boleh ise ngabe hulala nga hirapul be. Kembali ke tempat. Boleh STM isi nang panay makan.
Anak-anak udah berlanjut terus. Alana adong do ulaun na peting. Jadi di son tu dongan nami sahuria. Songon ina nama kabaluhon amangon nang songoni ito si Rafael doho eda si Rafael di son adong do di papunguhami sautik songon dana sosial ta sian huriat tai. Jadi asaro mahamunian pasahu pasahat tami tuhamu otik sosadia natar patupani huriat tai lasma rohamuna majalo asanggia ma tonggi bainomuna itu gula asim mai tu sira siano sahat tujuluanon sanggia ma tu hatta nama masu hamuna saluhuna keluarga na tinadikon ni amat taon asanggiat marhitehon parpungat tadi bagasa sadarion boy musehamu tumibu terapul joho boy musahita tumibu juppa di joro ni tuhattai songoni mahata siak kami donga musa huria mau lihat tema di kita saluna huria nami ina nami dohot ama nami sanggia ma di hatamu na nauli dohot di pabena muna na turut berduka cita hamu di permoding ni na tutuan namion di selani kolam mauliat do na boy terpasahat kami tuhamuna akka pangulan huria nami ba mauliat ma kainang mauliat ma kamang butima bacalang amang namalo nami nang bacalang may nasida beda amang ma adong di son adok kubot Tuhan. Jadi songoni ba di boru bo nami bab betahu mati karton selanjut kita tua carata akata bona tulang nami opung nami pardede tulang nami bona tulang pardede romamu tulang suang songoni manang saudura mahmuna dohot tulang nami pardede dohot siahan suang songoni manang pangolion ni namarhamaranggi sia turi turnip dohot si hobing saudura mamu reja nami hula-hula nami bona tulang pardede bona niari siahan hula-hula namarhamaranggi sia turi turnip dohot si hobing abang namalo nami dinaro hula-hula nami pardede dohot hula-hula na poso dohot hula-hula na maranggi siya turi aladi bedamang ma godang panamunomon.
boru balas marohamuna naman jalo. Mauli ate ma raja nami. Wasa tayo ma tuda hula na marang kita kigani siya turi. Boru ni sunak malela sa luhut bere sa tarok katata. Terus maroha di keluarga besar Tapu Bolon abang iba nangakangan deh. Rono kami sian soal kokon ni hulat taperdede dan kami sudah untuk tersepi kami naruh takkan itu toh. Lalu siak kaulau iteli dia kepada datang na peralangan dulu kasih takkan deh. Jaro kami di son so mangkoi kokon ni hulat taperdede. Ba rono kami soal keras bunga ketindak dung nami. Mau untuk susah dia bay, bukan itu dua, janganlah di gudang nasayaki, jangan jangan itu nasi tinggal pun. Tongki me itu sirah, mana macakka. Tongki me itu gula, acim itu sirah, pos-posin yang mata di bata. Mau untuk soal dia hata nami, hata nazepet, sian boru ni hulu nami omar kaperdede, tak kerombongan, mau lihat ini. Mau lihat. Di sonro kami hula-hula namarhamaranggi siat turi, siap peranginan ima hula-hula ni oputoho. Alani ngari pasain atanak kaning parbuabir sa limakata manuang buru. Mardong untuk si huwag kami do opat ulus. Alay tarsangonom maparorganay do rohan nami. Sada man no ni ulus ki tu oputo horo puparana. Sada man nong persangkoman tu anak nilai nong jumuloon. Sada may tu boruna. Jada sada man nong persangkoman ni pahopuna. Imadalan ni tagang ngami. Asang kiat sa luhun na paparan ni lain namion. Gabi si kajang umur, si toro pinopar di bawah mu nak kepas hupa tamu hami tu jujur ngolu. Satu buah anak, na satu buah anak, tu buah boru, na satu buah boru. Terlumu bini iwoto nami di son. Asa penggeng sarumba tua, si kajang umur di tabai tuata gogo, doho tai pason, laho manogu-nogu, terlumubi menangyakon saluhuna poparana atar songoni ma sibuban nami raja yang buruk. Mau lihat ya matulang. Tulang pakai tahun nami obat ma. Oh. Amu ma nama ngatur. Mau lihat ya. Nah, obat berarti saya. Baik dah maju musik sonak malelain nak. Oh iya. Saya damat persangkomannya anak nilai nang jumuloon. Saya damat waruna. Saya damat persangkoman ni pahopuna. Mengarah di mahamu asarohami pasaton. Merdeka di pasaton lu sebekang musik na obartusi.
Jadi so yo tak kangate. Wala tu songo di pero nami so katak kali hatarap kali ba. Yang dia matutulam tutorop na hita paparsurat malena 7 milyon. Dala di rorona non. Sila so nami do inon dala dia matutu. Mama suma mata di bata. Sila kita ba di hamuna. Nang di tasal na kapatarian marasiaton. Dala keparamu pe akka. Akka dari pakaratuan. Setutong mga ada po pagabagan na lomak. Dala kasi nagjamunur sehat. Dala na kapersikole tabay kabisu at kanda. Do apistaran ng ketuhan inon. Kusori bata namin sa boru. Oleh hati mas, buat masak kami tu. Belum buka saat kami lo solongon, arok si konok pusawat akat mau pukon. Bagi akapung, di bawah puku bawah ada 2. Si Maris sudah sekolah. Ama pak, kira tulangnya bapak mau tahun. Jadi di ho Papua, dia kurian dia mengborkon. Ikut dengar doh hamu begitu dah. Olapung. Jeho boru horo baru na balaga. Law mabenaka lasneroha asaga jang umurina buruk kodah. Olapung. Lima. Ba ama parmusik ngamen nama. Aso basatami ulos naho partusi bedamang ma musik naho partusi. Bekau mamang mulu. Saya hula-hula nami siat turi. Di bawah tekion, songon didok di hatarina tua-tua nama dok. Dang sudah punung nang susako jadi balia. Dang sudah uhum nang pe si benon nami na susadia. Marhiti honi maraja nami, nanang Roma hami marsoba, mengadop pur rajai, opung nabi bardede. Dohot hula-hula nami siat turi, balas barohamu jala atur hauma barisamuna tulang. Songonima siap kami mulai tema. Ope bang naulu nami, asa husob bahami, opung nami berdede, dohot hula-hula nami, siaturi beda bang ma nahobar tusi.
nama lo nami. Dinahin na bual tiyo, binay may tupanguhatan. Beda mang ma si tiyo-tiyo, los badomu ma tuhasahatan. Jadi songoni ma pinabotoho Tuhan muna hula-hula ni na martali-tali nakingani molong nga marga turnip nga masuk be. Jihu pagidohami ma tu hula-hula nami hula-hula martali-tali marga manik. Roma mo mang. Amang namalo nami. Di baga sa tikyon nga robe hula-hula nami ima hula-hula martali-tali marga manik. Alani bedamang ma musik na naubartusin. Yon ibok kami do songon hututi ni natulang mi maporaspir asa tong joya tahok kami tiang boru. Oh lo tulang. Jadi ida tutu di hamuna saluhna. Hela nami saluhna soni bere nami. Di zon ibok kami songo poraspir todi anjak matutu. Tuari namang yuk firma todi muna baru pasarongan. Sebirma todi muna juru-jurang dalan ni pangomoan. Kalau tung soni pihata ni boras pir las marohamuna. Jadi bang sini kion among guru. Perhitian ni tabiang nami. Selamat dari bata. Totong baru patupan nami. Songon ulos ni badan. Mau lihat ya. Dalan nami pertama yang nami selamat dari bata. Ala yang go mangulus todi tuat dari bata dok. Jadi bagasan ni. Bolu tung sodi pe na boy terpatu pahamin no las marohamuna. Mau lihat. Songon nedok na tua-tua doh nami. Saya ada seluk pagarung, gue seluk puli. Molo tukso, saya ada pihak muna dapotan. Alai sudah itu hamu kamang borong nami, soalnya yang hilang nami dapotan uli. Matutu. Jadi baksan nih, asa totok kita tepas ada rata totok bagi mah. Jadi dalam nes tam yang nami tamat tadi bata, marite ulos sitor rabu. Ala dua mah anak nih lain namion. Baru saya ada boruna. Jolo, Robson. Ibu rumah kapino parmuna. Matutu. Saya dapat mana nilai Jepang na jinalahan. Terlubowi ma. Itikyon. So na tuwa rin nami. Iboy na tiyang ni rumah. Gatyang mena ay ibodar. Ungat ibo. Umur din na tuwa mo noon. Manang lain namin yun. Saya gatyang ma. Umur muna ka na poso. Jadi bagsan niya mang parmusik namin. Nalapas aton ulus. Torok rapo mami. Ang kaya ma.
Songon na batua. Duma hari-hari olak ulang itu. Saya duma anak. Nama lo Masari doho baru nama lo. Pangaluan. Pak memang musiknya. Dapat ulonon, sonai ni na tua donon nami, silam lam uru silam lam ai coba. Bolo hubering do ulonon si jada ni rohamu na akamu pun hasuton. Lasir nami, bolo hubering sen na torok tangarung baru itu sudah marlas di roha. Jadi bagasan yon, manang bahape yang boru, na boitar patu pahami. Sonai na tua, sada ama serupa karung dua serupa puli. Bolo sada pe akka, amang boru naman dapotan, sudah mah muda dapotan dulu. Jadi sono, ala nomor 3 do, foto kami yang lain nami nang dapat sana. Dia ka nomor hamarangi tuk siada pe pasangkuman tong 21 nami masuk ke baru nami boltuk soni pe na boy dalan kami yang nami kamata de bata marhiteon ulas torok rabu saya unek da jotuma tutui na dur tio ben na lote salhuna kata pasu saya unang buah saya unang mose amang permisinan be kamu kompat sini. Sadero matung masalah seroha. Dari dado nenok nisong nenok nejo tua tepak nado tajam nerim nita hidup guna. Allah huber kamu sudena dihamuak kena marah kita terlubo bima di bona suhut lasura nami dinggan saduh naulon. Alai manang poha apa mengboru. Uli jala dinggan ulonon nati na patupani panuturi manang poha yang boru. Boru tuk so dia pena boy terpasat kami songon dalam nita yang ngami tamat terebata marhite yang lu sitorok rapu dihamu songon apa turehon ulau ni amang boru nami on ba tong 21 nami amang boru. Iba sa tikto pa sa nami sono ulos. Ang dia matuari naman yun. So na cuma ador hadu ka menetang ko ni lobi. Saur matua malaikon. Tutong payujud pahupu. Pature teri ulau. Ban mamang permusi nami. Dina mangudurhon hahang kinami songon yang kaburu nami boleh tikyon ala tong dua dong patuanan songon ulo solong asa totong ipasat kami yang boru tu hapiahana mengenai sebenon di benaka haka ham saluna lasma rohamuna isod do boru pun tu boru muna jadi bagisan ni amang permusik nami asa totok kami manlasiro tu ada namanya marhite dung ditaruh kami yang namang boru nami tu ingat apa satu kali asa tabo sonde dole tua ani mabagabe na tinabatabuan ari ni hamu saluna nang hita na marhula-hula bo totok kita marsi Paulo luan bay mamang ngobar tu asa ya peyokan
hatan dauli hatan adenggan sian habis adu udah sorry sen na tawro du simpulan no tataru namong boron pinganan pasatu kini sen hotma apomuna martongan Tutu. itu soni pe hata ba melate mak Mau lihat hata me tuang mau lihat tema di hamuna hula-hula ni namar tali-tali tuhamuna hula-hula nami tulang nami markamanik las roha di bangsa tikyon di babay muna di batu bahamuna kingani perjulus sehari ima songon boras pir muna sehingga batutu songon hatan di boras pir nang pinasahap muna pir maboki bahul-bahul ma basalongan pir mato dinami saluhuna jamu-jamu ma yakka bangamuan songon ima nang ulus teruk rabu dalam di pasu-pasu na pinasahap muna tuhami saya bajakum mabadan bajakum manang tudinami di pasu-pasu nang pinasahap muna karlembu ima dinading ni ama na hukalong hangon songon ima situhulong nami tuhamuna raja nami songon hata di dua-dua nama dokon tutuin na aduhur tioin na lote tutumen na aduhur sudia ka pasu-pasu na uli na pinasahap mo na saya unang mamuba matutu natin ma tiok peraja nami dang sudah punong nang sosako jadi badia dang sudah rohami marsoba tuhawuna raja ni hula-hula nami markamanik dohor robonga saluna nang pe si benon nabi na sosadia di bahenia karaja nami atur hamu berisamu asarohay marsoba tuhamu ope bang naul nami asa kusoba nami hula-hula ni kapartali-tali karlibuwi ma manik dohor robonga saluna bedam godang na hobartusi
dihamu permusik nami. Ala unga marsi saurak kami di bakatayon. Asa hot apiak ke pasu-pasu. Tu bonasut ima perkelengon namion. Songone na tua madahon nami. Tinahu na tio binatu pau matan. Baik damang masih jojo las apeo. Songonima ada nang sikop sian hula-hula nami saluhna pinangido matuhamuna donga sahuta na tua-tua. Oh, lo selesai pion. Baru pinon asasi matua di boru. Selesai. Kaong? Berbudi dengan tua-tua? Oh, ido? Oh, atong molo songoni marsi ya kita marsi tiruan. Jadi songoni mak bahu pasal taima tuamuna si matua di boru, si majutak. Songoni manang na boru nami saluhna. Boru nama tua, boru na poso, saluhuna mahamuna, boru nami lasi somma sekaligus sau masuk kakang boru. Songonima si don nami tuhamuna, si matua di boru nami. Mau lihat ma? Dihamu sude aka ululaku ibotoku soni nang muda, unang bereng nang muda nilani epengo. Dihamu sude ka ululaku. Sopiga pehami so nakamarga si majutak ima na dua-dua ni helamunon marpabay mamahamuna sa itu hatta matutu dilehon Tuhan ima aka dihamu sude gajang di umur dilihat dihamu pasu-pasu siat Tuhani siang giang matuhata dami na sumurung ini tonga-tonga ni pinopar ni udah nameon na jumulumot modingon. So kung majo hata nami ison ito anakku isok kamiro aka naboru mi botom aka ibebere bere punguhami ison. So sa dia po ninang bereng maghadiran namyon. Sa iletu hamadihamu disan agi pedi pangaratuan sa iletu hamadihamu hasihaton so sunguni disan asa dilet Tuhan gajang diumur dihamuna mulai ate mak Kan bolo tung songonope tupak pangurupion ima songon na mga bay tupak ni nyon parmen namion na oh lawang boro so tung kabe marsarita kita idope na boy tarpatu pahami buha benon jemang na songon dia peon las marohamu je adong sukuron nami sote huisir no pasahatan namion pasahatan umma bisa alang araw kami si matua ni boru lau pasahato sila surhan nami itu hula-hula nami on ba namang musin ho parto si sabor natam las tasopa sudah kalau hula taya teh
sian na tolak gugumuna manguru pinion hula-hula munon saya gia batutu martang yang maha betobat tabata di pudian ni na tua-tua nang jumolo marjungon dapat tahu matutong akka naulina dengkan nang pe di dia hau maringanat tuha matutong na badongani saya di pasu-pasu Tuhan ini akan na udah tangam muna jipur jada tuhipas nama mutudon narion so konima asa boy buse utama lapas sangap muna hami akka hula-hula muna so konima si dohodot Tuhan muna boru nami mola teme kita be asa tapohol beruta Roma hita Roma madok ya hamuna opat nomor pariban Napa? Jadi soro mahami mangulup-ulupi hamuna. Manabi-nabi. Bay maju sapur marmeme yamang bah. Tuk takas jubay demu. Ah. tamudo ison ulos si gajang rabu doho boraspir besiang ge matutu karajanami iso kotang yang munai firma pokki bel-bel pesarongan firma to dinami akabar geleng ngomunon jumuk manang dia kapangomongan jebolo tung songoni biak karajanami kalau na hata mole ate na buy pasahatam itu hamuk karajani hula-hula nami balas maruhan raja sidumbo te mahami marong mole ate Namang namalong nami tinahong wal tiyo binay itu panguhatan beda mang mas tiyo las padumo pasahatan Doho dia ka na boro nami sa luna. Molo tungadong dope na marholong ni roha di hami. Robah mo kaong boro. Dia mula-ula nami. Suang-suang ni manang dia muak ka buruku. Doa ka meku. Asa roi tatuson. Iya, ro sa luhut na. Asa turui tapasat.
ala situasi akan namapain jadi asa Rome tutuson lao pasato si dua tu udah hulay tapubulon. Jadi ala adong bedo taka buru ni bodo men ni bon na naing hatok mulat. Jadi la isomma pasaton nami hira Tupak nami. hira topat nami tua muinang. Jadi si titik men na si kopa hudung la sini rumah. Otik sosadia pian nong anon nau pasat tami uninang. Amat tadi batama namang goki pasu-pasuna. Matutu. Alana nang pasato tupat na mahami tu ula-ula namion. Baik kamu maju musik, kasihnya seperti sungai. laeta do ibotot tay sobere do ibebere. Amak pada nami. Tungina malas ni rohanami di bagasa sadarion. Boy hupatu pahami ulaon na meton dinapasiduk kon ari-ari ni dahangok kami alani las ni rohanami. Bajo lagu ni kekasih kijo Yesus kekasih jiwaku.
Ubang idohon, iko marede do hamuna. Sa paparan nyo po si Pajar. Ada Kebetulan rodo kami siya luat na daw magpunison. Jadi siyang gi malagos sa lagu kenang-kenangan terakhir ditulang.
Mening na dia pihamu mangarato. Asa na pura tano-tano nga. Dino. Napura tano-tano na, raging marsi ranggongan. Beda pa daw, torti mamarsi gonggongan. Harangan ni si Dulang, tubuh rengge-rengge. Horas sami tulangmu, tulunay nama. Nedua agak sehat dobe. So ni mah hamuna sehat nang ibebere. Tapi di luluan namar habuk ni roha di ulaun sorma tua. Itu tutu di keluarga nami rohami di bagasan tikyon. Sian pemerintah desa dinaung tak rohot pemerintahan desa naro di bagasan tikyon ima dina marsiala dinaung jumolo da amang natahawalong yon mata foto Tuhan nah jadi nadohot dohami marhabuk ni roha sian pemerintah desa dohot sian pemerintahan desa jadi bulutuk songonope di haroro nami di kedamang dohot dainang nama kasuhutun di bagasan tikyon jala tertekas mahudokon tu agiku nadua si Marison dohot si Amani Amarapae au anggi sian pemerintahan desa pe boy madok tuham nadua jala do hipotok do lai diulini ulauta di bagasan tikyon naung sadado rohamu dohot yaka bapata auli dohot denggan jala tung namani kuli pe anu umasudokon tuanggi kuna dua asa sadaro rohamu na dua ima pesaku sian omak namar pari badanggi sian omak tak jala songon sian pemerintah desa ala sisada ulau dohita sisada dok niroha babolotum adong dipudian na da amang nataholong yon masalah surat nalau urusanmu sian tu pemerintahan rade mahami namang rupi songon di mahatas yang hami pemerintah desa hatai hatatabahan aso pasatami tu BPD songon ima nang diamu bonasuhton sian hami pemerintahan desa perangkat desa doh BPD rohami dison doh hami kehilangan di nang sarma tua na 2 tahun di namoru bilang-bilang siat di 1 tahun anggiak ma di budian ni na 2 tahun masih kak ma akapino parna maranak na sumarana marburu na sumarburu asang giak turok maribur ma pinopar ni mata na tahawolong yon songon gati ni keras bunga di batu pahami di usian BPD dohot perangkat desa sehingga ma tonggi mai tugula manis mai tu pisang songon ima songon di haroro nami mengadopi di bunguan nasar madua pala di tikom mau lihat ma mau lihat ma ibu mata sadaron ala berjalan dengan lancar do ulun ni amangon itu tutu wala inang do akaleku do akabaribaku nata beso sa diyan non hebeng nata parpungu set dong asahuta do akali-ali ala sok kamu mak mau lihat bulana 7.640.000 mau lihat ma amang mau lihat ma sian permeja jadi upasata pertikyanon tuhita STM dame pasat tuamuna Jadi songon ima satabi ma ni luar na ni hormata taru mo di bagasan tikyon. Songon ima nang di itoku opu parel teh jadi kami sian tonga-tonga ni STM dami nalong diso. Ito di bagasan tikyon asong juga kepartikian. Bolo tong songon na guga pa dipikir kamu istilahna dia STMI memang toho doy. Atur sadai nung pinili pinyan di lahulauta di tanggal 10 alai gabi dapat bose dongonon jadi gabi guga STMI
sona haroham da itoku las maroham. Alai di STMI tong do baga sudah dia kau lautan. Alai bodotung nomor lebih kurang. Di saluhu na pelayanan ni STM terlubu di ulat setarion marsi mga apa may toka ito kuda jadi soni ma donon nami Tuhan nabuna su terlubu di baga satikyon jadi siat tonga-tonga ni STM adong do tapatupa do biasa doi di ulat anggaran dasar bah tunga sadia penon itu horo puto sai tak boto do sudi siat tonga-tonga ni STM ta jadi saya tongki mai itu gula asim itu sira pakai muna songoni ma hata sian STM mau lihat belum mapunguan persaruma tuan kami sian dongan sahuta dongan sapardatan na tua nida mangon di bagian tikyon naung dia lap tuhata sada na tua satu tongan yuta tahun kami natong dodohot marhabut miroha. Nang ngoru bilang-bilang di sarana tua-tua di hutaton. Bolo song kami dongan na tua-tua bolo kuber kami do di ngulu ni damangon di tiknguluna saratoko do di hami di hita. Alanya asa odokon termasuk nomor tetangga ada dusut tolu do hami makana jelas do boto di hamuna bonasuh nami bolo adong pe akan orang lobi dia akan nomor tetangga berperado damangon berperadon turut lau paringgaton nadong di huton baik pe adong akan percecokan di antara rumah tangga akan nomor tetangga tetap do turut damangon memang tohore mana si berita naulip. Ima songon secara singkat na walami hami di ngolu ni tua-tua. Jadi song kami na tua-tua tamyang nami saya jalo tuhat tamay mana di tangga siamun naik. Bolo songon kami sabona hasuhut dihamu bona hasuhuton na sada kehilangan doita sada si tawonon. Jadi siang giak ma di pudian ni damangon nang perjolo dia lah tuata saya mengaramoti ma salana dokter dina disalutna dia mau perperanna tutu tung soni be hata na jepek sen hamina tua ibe di pasipul da mangomma pasat ma pertikenom gajang benya jai setabi godang ma dihita saluhna jai songoni ma dihamu bona suhut song na mga bay hatane da mga onotik nai nakin na mga betong siko hatay mulai nasugot sa husonari nung siko sa luhuk na ulota ima ulo sormatua berdala dohot denggan sudi tiurdo nasa ari i gugun itu hatta doi jadi kami pesen atas nama na tua-tua dong asabar ada tamuna tong nomor tangyang tomat tarebata asanggiat dihain tinading ni lain namion kita bay di hamuna sa luhuk na kapasu-pasuna itu juluan narion kita bay dos ni roha na so tubuan anak si tubuan anak na so tubuan boru si tubuan boru ma pas-pasun itu hatay imatang yang nami sian na tua-tua suak-suak ni manakingan hami tung takas ipiti hutami sian nama muka sa una mangujungi nung tung takas ijalo hamu pasu-pasu sian hula-hula muna sa luhuk na tang yang nami matok sian na tua siang giat may majakon ipar dagingon majakon ipar terdom muna pasu-pasu na ipasahat ni hula-hula muna mulai sian na sugo sa usong nari di asa dokoron nami songon naman ipuli along asik ko biulat di busat tikyon asa pilo-pilo madungdung menna ku pilo-pilo na jagar saya matutu sa kamu sa luhuk na bona suhuk na lungun saya roma tu jualan neron akan na jagar sidok boti ma sian na tua-tua songon na mga behatan ni na tua-tua nakinganotit na merdong amolete nami aneng roma hami matjalak kamu na amang pade nami Pagdamang ma, nakampartusi, ate.
ala si sada sudah ita. Hasatan nai mate. Oh gabe marjana. Jadi sone mane upat nami. Ala naung sipul hami marsi jalangan si sada sutami namar donga sahuta. Adong na atan na tu namar dokon. Di tahu naik natio ibatu panatan. Beda masih tu las pasama tua hasatan nai. Gabe horas. Jadi sokoni Mbak pasata imatu hamang paula di huria rohmawa bang paula di huria nabi. Ada orang tuh sotasi kopi udah persor maduan di damango perjolo si dono nabi tuh amno selalu nak keluarga ala nong sor matua do damango odope sian huria sialong nong sor matua jala si pawon itu hamuna salu na keluarga dang patukaon di huria be pangapulion molo nung saur matua sarana tua-tua ido perjodoh si nono nabi itu hamuna salu na keluarga jadi bangsa tikio be tu hamuna salu na keluarga ala nang buhat kama ulaon panikopion di pergudon di damang nasar matua ibu lumar hamuna salu na paparan ang iya di pudian di damang nang sarumatuaon saat pasu-pasu dalam muna tokatikin yang roh na pinasaannya ka horong ni hula-hula lumubima nang holong ni nawar holong roha di tanamar dong asauta so ni ma saat ni hata nabi siya kau siya hami pangulan ni huria tuha muna salu na keluarga badongan moliatin so ni ma di hamuna parang mesin nami asa tawuhay ulota marede mahita siya nomor 334 nasa jolma ikon mate ikon manggol si buki nasa jolma ikon mate nama golu ikon mate asa tungdengan bese do kami pakai jala ikut do malaki asa sugut bakiti tuha sangakondai Tuhan Yesus Kristus do di parbadia audo hahehe do amuluan ni Tuhan Yesus na manguru do ganuk na porsia diau atik pemati bana jalan mati di bana rodi salilin di na amin martanian mahita ale Tuhan dewata amanami na tiban wa kijang nungari lemon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alam dosa nami jadi panguluhoro ibana asa dapotan hati orang Tuhan muluak kami asima roham dihami saya jari mahami asodong medili hami alam dijuho dengan nami atau maha porsion nami jala kapengit marohanami nakirim dihami lesugut asodong mengetuni hami som sipilibi guna semara kakirimuni saya taiti marohanami tuho ay hodo si pangapu jala hodo haposan nami namar sigatung tuhodo hami sahar rodi kasusudan ibu nami amin dia muna ina nami magkabaluhon doro di anak dohok buruni amang ng jumulong marjumulong papotongon nami do atas na asa unang adong mapakurani rohat nyatu tu situasinya do mamon diudah tak ada besalong alani alai pertikian ni nasautu dan tik binasida
peraturan-peraturan di HGB tak aktif situa mangula 1 tahun dan dirajumi di situa. Alani ido kira odong lobi yang mangon 1,5 tahun naso mangula be dihuriai. Rap songoni panosayon ni perhalado resort do pardita resort alai pikirat tadu lumobi di inang di sana molo di dokter Perzamita dulak ma orbuki tutano pagutan nahian jala todi mulak tu di batak dari batak kas apostol Paulus dung mati jolma yes may bana sedus saliling mangulu jolmai mapakurangi do subiak ka hadiryon alai dung mati jolmai macohok ma ibana sedus pas disima kita dipaingon akulah dosa nang hamati rasa diri penunga di tadua Jesus dihita akan himakon tarapul mahamu saluna lumobi inanami di son boleh doko Perzamita nadumengkan nangarong nadumengkan di jomai seolah marlas ni roha do mangula nadengkan marlas ni roha mahamu mangula nadengkan mahamu aido nadumengkan di hita hajol mau amangon mapatujul lakana tu hatok tongoni sadile tuhata mari hamu gajar ni umur jonar di pasu-pasu tuhata mahamu lambar gogo hamu batuduh rasni hapor siao lumawi di inang di son lambar gogo mahoy nang di habalogmo payuti hut suli ko param saor ma di hamu dame holong ni roha anggo perserano di perdaging non tumacay tutu duk marukil masak apa mameren umur apa mameren keda na pogus pay na mora pay na masanga pay na leya pay alayang go ihita jong mana prosia hamulo topeon na purang libatar hamatianope na purang libatar jehita na mangulma ni son na purang libatar hita hamangope na purang libatar halacok kamu may haprosia kamu may patuduh kamu may dihiras kiro hamuna diulau di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni predator seroma kalas ni Roma pasu-pasu tu kamu di benaring ni amamuna nam jumulo baru jumulo martanian ni taruh konon nami mabat kini amanami situa sahur tapubulo non aliyaman tutama peralian pesetok ini dinam di mana deka pertikian na salam ulang pakausia di tonga-tonga ni Hurian say homan nama masu-masuya sa marparduet jala pasahatong may nangjak ka poparanaw lumubi sa suwat ma tubo ni hapor siyaw asa manatap na sida tujulo di hinauli ni parmuluod di bagasan portibyon rapok ko alayamang o manamang leon di na sida hay pason sikat ni pangakuliyon di bagasan tikyon o manamang leon hagabiyon di hajong mau doh hagabiyon dan dirula tangan lumubi na namyo Tuhan di habalwon na pasu-pasu ina namyon marroha na torang asa torang roha do pikiran na di bagasan hapor siyaon tuho laho madeleni habalon na tujulan garon leho mahahipason leho matorang ni roha pikiran nang soni na niyo na tangan na lumubi may pasu-pasum to kapaparan na tujulan na leon asi roham di hamolito rohan nami may pakubasyon ni sudi na kosomon uju di ngoluna akan hurang lobi ali amang say homa na pasti koponisa luhuna jala perguguan Muhammad ka perhalado na pinarar mo nuain manurutson ulaw ni asatung mamuling marsam guardo may badiyay di tonga-tonga ni Huriam mauliate rohan nami ramoti gonggomi mahami mga lakad yun na riyon asa south sudi na ni halomon mo marhitihami akan hinokon mga sahon Kristus Tuhan nami dalamatan yan namin. Amin. Marendehita, siya nomor 250.
$125. 125 din na. Golong doroha di mataku tonton dia. Golong doroha di mataku, golong doroha tonton dia. Adi patu paduhan doon, marhida-hida Yesus anak nai. Adi patu Amin. Tutup mabatang, las tabuang matu dian. Mari deh sian nomor 375. Lo asal Yesus kamu. Asa dilapung na au, asa dilapung na si terus ya boleh. Ayat tiga rotikiku lamor hakatan diku lamar nida bohemi. Kudang dua aku las didoain di sini. Bisa ngobrol Putar. Astik. Ah iya. Pas. Tak kau jujur yo. Nenget. Bu. Baik. Mau citang. Baik tangan. Oke, pekom, Pak. Oke. Nih. Tinggal lojor namanya. Lah nama pakai itu terus. Sini lah mudah. Uji pakai ruri, Pak. Masa besok di keluarga. Mari deh tak. Sian nomor 376. Sonang mamudom hona martuai. Sonang mamudom hona martuai. Namaradian sian ulauni nani ulamu di hajal maun. Namaradian sian
na manghihut-hut tu sugo. Jalan na manghihut tu surgo. Ale saur tapubulon. Siatano do permulin daging mumula mega betano. Alay tuan debata na manokpaho. Do Tuhan Yesus Kristus na poloko sa dosa. Do to di perbadia na majuho Tuhan oluan na sora suda. Ima na mangaramo ti orbu ni bakem. Pai maro ari parpuri. Amen marturok kana mate marhite-hite Tuhani. Olak nion olo ni nato dii. Asa maradian na sida siya nakaulaw na. Ay na mangihut tu na sida do. Akan naniula na sida. Amen. Maredeta siya nomor 332. Hedomu sepamatakon. Hedomu sepamatakon sian tanomanon. Hedomu sepamatakon sian tanomanon. Suang mangulu baron itu aku haleluya haleluya. Suamangolu ahenon itu aku haleluya haleluya. Maratangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang horo debata na punahami rodi sudengolu nami sailehom mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangamu mato dinami doho daging nami asa nang lilu hami di ujung ni ajal nami sailehot to dimi manugu-nugu hami asa di ramoti hami maulu hubulut sami rura linggomani hamate ani asima roham saya pamasuk mahami sugut Tuhan sonangan na sunding kani amen rak mahita mangido di tangyang hatopatai aliama namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo sa Roma harazaommo sa saut malomo ni roham di Bunotongor sonda di Banua Gijang lehon matuhami sa daryon hangolua siap hari sesa madosa nami songon padesa nami di dosa didongan na mardosa tu kami unang hami togihot tu pangujunan balua mahami siap pangago ay hunap puna harazao dohot hagugun rodia sangapon saleleng leleng na amen asni rohan ni Tuhan Yesus Kristus doholong ni rohan ni debata ama do persaoran nito di perbadia ma na madongan hamu saluhna amen. Di pasatay mga pertikyanon, mandabutano, di bagasan hatan itu hatta. Kamu keleh. Yang kiri bikin ya. Yang kiri bikin dah. Tangan kiri. Tangan kiri ya. Ini udah lemparkan aja gitu nggak apa-apa. Oh, itu nang sira kono ada bebek cerwana. Tengah tu sih deh. Lalu ikan na. Angkat jari ala kan. Keteri. Kebat. Dulu. Itu. Kamu oribe. Senang. Sedang bersama Bapa di surga ya Bu. Jadi kotor tanganku. Balik mana dah balik? Baik. Aku bakal bawa punai. Sedikit dulu kau. Oh ya. Ya. Aku nggak pernah baik. Abang. Kamu kalau niroha. Kita 2 bulan, dalam bulan kita nak bawa nunggu. Dari kupang ulo rin yung ating ani.
udah tema sambil marede. Sian nomor 247. Soy Marsipaidan, Sai Marsipaidan dona porseai. Sai Marsipaidan dona porseai. Sahat bilakana tuhaso nangani, tuhaso nangani, tuhaso nangani. Dung sahat belakana tuhaso nangani, tuhaso nangani, tuhaso nangani. Asam murahan no. Itu mau apa? Dipoto. Asli berarti nampak dulu pada itu. Mau masuk ke apa nanti? Kasih Prabowo. Fobia kamera. Tak boleh buat lain.